Охсон тыатарын үстүмүөннэр диэн төрүт былыргы биһиги өбүгэлэрбититтэн ситимнээх. Сахаларга түҥ былыргыттан иччилэртэн этитиилээх, үөһэттэн үөтүүлээх ытык табыктар аныгы дьон кулгааҕар араастаан иһиллэллэр. Бүгүн ол үйэлэри ситимниир дьикти дуораан туһунан кэпсэтиэхпит. Кэнники бириэмэлэргэ биһиги культурабыт олох сүтэн, бу кэмҥэ дылы итиннэ олох кыайан арыллыбакка, ситэ үөрэтиллибэккэ турар инструменнэр буолаллар уонна олох бүтэн хаалбыт өрүттэрэ элбэхтэр. Үс хатыҥ түөлбэтигэр номох быһыытынан Эллэй кэлэн ыһыах ыспыт диэн буолар. Ол да иһин манна саха уйулҕата түспүт сиригэр аһаҕас халлаан анныгар көй дуораан диэн өбүгэ музыкатын тыаһатар тойук тоҕойо баар. Күһүөрү от-мас сыбыдахтанан, айылҕа уоскуйбут да кэмигэр улуу ыһыахтар ытык дорҕоонноро эҥсиллэргэ дылы. Этнограф Вильям Яковлев өбүгэ тыына, өй-санаа, кут-сүр барыта киэҥ куйаары кытта быстыспат ситим буолан саха доҕуһуоллуур тэриллэригэр иҥэн үрэллибэт үйэлэнэригэр сыралаһар. Ону буллаана маннык диэн билигин өйдөбүл баар. Холобур, Ийэ төрүөн иннинэ оҕото иһигэр сылдьар буоллаҕа дии. Кини сүрэҕэ тыаһыырапта. Ол тэтим диэн атар. Ол сүрэҕэ тыаһырыгар бу кини долгуйар, кини кыыһырар, онтон булан ити оҕо уйулҕата онтон таххар. Ол сүрэх тыаһыттан, ити тэтимиттэн. Ол иһин ол итини тэтим биһиги ол аата киһи аймах, киһи барыта ити сүрэх тыаһыттан, ити тэтимиттэн, ити охсуктуохтан үөскээн таҕыстахпыт дии. Онтукпут буолла биһиэхэ бу хааммытыгар, туохпутугар, уйулҕабытыгар баар. Билиҥҥи кэмҥэ табык сүһүөҕү хамсатар, биили оонньотор дирбиэн тэтимин ыһыахха, спортка, улахан тэрээһиннэргэ өрөгөй күүрүүтүн көҕүлүүргэ тутталлар. Оһорохтоннорун булааттан бу этэллэр маннык тыастар ыһыахха туттуллубаттар, маннык тыастар өлүүгэ аллара дойдуга эҥин туттуллар эҥин диэн этээччиктэр бааллар. Хорҕото интиктэрин эмиэ оруннаах буолар. Ол гынан баран барыта оннук буолбатах. Сир бэйэтэ иччилээх, бэйэтэ тыыннаах, бэйэтэ үрэхтээх диэн өйдөбүл эмиэ баар. Ону кытта бу сир иччитин кытта кэпсэтиигэ сир инчин туохтар бу охсон тыаһатар, маннык табыктар, ордук тиэмтиэлэр, ордук бэйэтигэр чугастар диэн оннук өйдөбүл бар. Ол иһин буоллаҕына урукку өттүгэр биһиги хас даҕаны тыһыынча сылыннара өттүгэр биһиги өбүгэлэрбит инник бу маннык тыастарынан айылҕаны кытта кэпсэтэн айылҕа кутун чугаһыы сылдьыбыттара эмиэ оннук кэпсэнэр. Табыгы ордук 17-18 үйэлэргэ атыннык ураһа үйэтин саҕана тутта сылдьыбыттар. Мастан тирииттэн оҥоһуллар буолан, табык үйэтэ суох. Ол да иһин археологическай хаһыыларга табык туһунан бэлиэтээһиннэр суохтара оруннаах. Ол да буоллар биирдиилээн чинчийээччилэр сурукка-бичиккэ тиһэн хаалларбыттара кэмчи да буоллар син бааллар. Россиятааҕы наукалар академияларын Сибирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии институтун архыыбыгар норуодунай худуоһунньук Михаил Носов саха доҕуһуоллуур тэриллэрин ойуулаан үйэтиппитэ харалла сыталлар. Композитор Марк Жирков буруһуйдары туһанан, маны тэҥэ биирдиилээн чинчийээччилэр үлэлэрин уонна уос номоҕор хаалбыт өйдөбүллэри барытын хомуйан, былыргы төрүт дорҕоон тэриллэрин үөрэппитэ. Кини икки сүүсчэкэ сыллааҕыта сахаларга доҕуһуол тэрил 14 көрүҥэ баара диэн сабаҕалааһыны этэр. Яким Дмитриевич Избеков, Уустаах Избеков. Кини аата саха төрүт дорҕоонун кытта биир ситимнээх. Саха СССР үтүөлээх артыыһа Уустаах Избеков номохторго, сэһэннэргэ олоҕуран үгүс доҕуһуол тэриллэрин оҥорон хаалларбыта ураты сыаннастар. Ити ити табык табык туохха туттуллар үһүбүк. Былыр былааны эмиэ улахан хомуһуннаах ыһыахтарга тутталлар үһү. Оттон кэнникин буоллааны бу күһүҥҥү харыҥаҕа бу саха тыһыттар, атын да тыһыттар иҥсэлэрэ кэбэн бу куругуһу баччаһын ынаҕы уорар идэлэммиттэр. Онно ити табык диэн улахан тириини дарданнар күһүн харыҥаҕа харыҥа улааппытыгын да хаар түһэ дылы түүнү быһа будук тоҥсуйан хонотура үһү. О итини табыктаах диэн сүөһүлэрэ быыһанара эбит үһү. Үһүйээн материалларыттан уонна ол кэпсээннэртэн биллэххэ. Үрүҥ ойууттарга эмиэ баар буола сылдьар табык, онтон күһүҥҥү ыһыахтарга эмиэ баар буола сылдьар эбит. Ол аты күһүҥҥү ыһыахтарга диэн буолар хааннаах ыһыахтарга ол аллараа дойдуга киириигэ, иһири кытты кэпсэтиигэ эмиэ табыгы оххоллор эбит. Итиннэ тоҕустуу ыһыппараны биһиги үчүгэйдик тута үстүү ыһыппараны үчүгэйдик тутуһабыт уонна ол тоҕустууттан тахсыбыт ити мөҥүрүк да ыһыппаралар итини итини тутуһабыт. Табыгы өбүгэлэрбит суһал быһылаан тахсыбытын биллэрэн дьону түмэргэ, күүһү холбуурга тутталлара. Кыргыс үйэтигэр табык уйулҕаны хамсатар нүһэр дарбаана сэрии алдьархай тахсарын биллэрэн боотурдары түмэрэ, сүргэлэрин көтөҕөн сомоҕолуура, хорсун санаалыыра. Маны тэҥэ илбистээх хомуһуннаах табыгы, дьөлөркөй күпсүүрү иирэр дьаҕаны кытта тэҥҥэ охсон, куһаҕан тыыны кыйдыыр сиэри-туому толороллоро. Аны туран, өрөгөйгө алтыһыннаран, ырыа-тойук, үҥкүү тэтимин доҕуһуллуурга эмиэ охсоллоро. Ол курдук былыр табык тыаһынан аҕа ууһун ыһыаҕын арыйаллар эбит. Айыыларга бэлэх биэрэн, тоҕус байтаһын сүөһүнү кэлтэгэй табыгынан доҕуһуоллатан кый бырах кыйдаталлара үһү. Бу табык диэн инструмент ритуальный инструмент быһыытынан биллэр уонна ыалга уол оҕо төрөөтөҕүнэ табыга оҥороллоро бүтсэ. Оҥорон бараннар бу оҕо олоҕугар үстэр охсоллор. Бастакы кини төрөөбүтүгэр биирдэ охсоллор, иккиһин ыал буоларыгар уонна үсүһүн өлүүтүгэр охсоллор. Ону холобура көрбүккүт буолуо Алексей Романов киинэтин Орто дойду этнографическай киинэ. Бу киинэҕэ ыллаҕына үрдээх үчүгдүк көстөр. Ол гынан баран, конечно, маннык улахан размердаах буолбакка, кыракый размердаах оҥоһуллар. Аал уоппун аһатан, Үрүҥ Айыы Тойон тойоҥҥо сүгүрүйэн, иччилээх тылбын иҥэрэн эрдэҕим. Бу Айыы табыга таҥаралар тохтоон ааһар дьиэлэрэ буоллун. Онон манна оҕом кутун-сүрүн харыстыыр тэрил буоллун. Абааһылар ылбатыннар, тумуу ыарыы тумнан бардын, уол оҕо ат кулун эр бэрдэ буоллун. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы дьоно, көхсүттэн көрүүлээх күн дьоно. Орто туруу дойдуга Уһун үйэлэннин. Итинник табык эһэм оронун үрдүгэр муннукка ыйанан турар буолара. Ону кимиэхэ да тыыттарбат этэ. Арай өлбүтүн эрэ кэннэ көмөллөрүгэр тоҕуста охсон баран умаппыттар үһү. Ол аата кута халлааҥҥа айыы хотуҥҥа төнүннэҕэ. Айылыттан амылса Олоҕу халҕааһын, олоҕу туохтааһын биллэн турар бу уол оҕоттон таҕаланар бу. Аҕа туйаҕын хатарар диэн ол иһин улахан болҕомтону уол оҕо төрөөһүнүгэр биэрэллэр этэ. Уйулҕатын таһаарар, уйулҕатын киллэрэр курдук үөһэ дойдуга ситим оҥорор курдук оннук табык оҥороллор этэ. Табык итэҕэли кытта быһаччы ситимнээх. Холобура, улахан кыылы бултаатахтарына, эбэтэр ытык сүөһүнү айыыларга, иччилэргэ анаан бэлэх тутан, ол тириитин маска тиирэн баран иччилэртэн көрдөһөн, махтанан тыас таһаараллара. Тирииттэн оҥорооһуннуҥ буоллаҕына итиннэ араастардаах эбит. Холобур, Олох урукку өттүгэр бу сүөһүнү бүтэйдии сүлэллэр эбит. Бүтэйдии сүлэн баран иһигэр оту иһимэн, ону туохтаан бараннар бүтүн үтэн тыын таххыбат гынаннар тигэн бараннар, үрэн бараннар онно хасараллар эбит. Төбөлүүн баҕастыын чуучала көрдөҥ орол буоллахтар дии. Оннук бэйэтэ көрүҥүнэн сүөһү курдук көрүҥүнэн оннук хаалан хаалар, хатан. Онтуктарын ыланнар ол табыктарын хас тииккэ, мутукка ыйаан бараннар онон оххоллор эбит. Аны сүүнэ улахан табыктар эмиэ бааллар эбит. Сэттэ дуу, аҕыс дуу тайах тириитин тиирэннэр буоллаҕына, тигэн баран тиирэн бараннар ол дүлүҥҥэ тураннар оттотугар тиийэннэр ол дүлүҥүнэн охсон тыаһатааһын эмиэ баар буолан кэлбит. Оннуктар эмиэ матырыйааллар бүтүннүү көстөллөр. Онтон охсуу гиэнэ буоллаҕына тыаһаҥ оттон эҥин арастан тахсар буолла. Холобур, алааска таһаараҥҥын, булгунньахха таһаараҥҥын охсоруҥ эмиэ туспа киэҥ сиргэ. Уонна тыалаах сиргэ холобур олох сыһыы ортотуттан охсор күөл кытыытыгар охсор тыас олох атын буолар. Онтон киэһэ сарсыарда охсооһун уонна кыһыҥҥы охсооһун, күһүҥҥү охсооһуннар диэннэр бааллар. Олорун буоллар эмиэ итинник айылҕа туоҕа сииктээҕэ, туохтааҕа иннэ быта итиннэ мунна оонньуур. Тоҕо диэтэххэ бу тирии буоллаҕа. Кини ол хайдах хаппыта, хайдах туохтаммыта онтукуттан эмиэ тутулуктаах буолар. Биһиги хаһы даҕаны эмиэ эксперимент курдук оҥорон көрө тириини холобур бу биһиги үксүн буоллаҕына туохтан курдобуоттан ылар тирии хобуотуттан онтукайбыт буоллаҕына иһигэр маннык арааннык химическэйин тугунан оҥорбут буолаллар онтукайдарын кыайан тыаһаабат кыайан туохтаабат ол иһин буоллаҕына олох оннук туох обработката суох тугунан бу дьиҥнээх ийэ тугунан тириинэн оҥоһуллар ордук быһыылаах. Оннук өлөрөн, оннук этитиллэн, оннук туохтаан бэйэтинэн ол табык оҥоһуллубут онтон тыастаах-уустаах бэйэтэ. Дьыбар эрдэ көтөн, анаабыт курдук чэбдик, кылыгырас тыыннаах күн турда. Солооһун тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ нэһилиэктэн тэйиччи соҕус 18 километрдээх Урдаах диэн сиргэ турар. Бу Холмогоровтар төрүт өтөхтөрө. Өбүгэлэрин сиригэр билигин дьиэ-уот туттан үрдүттэн олорон сылгыны-сүөһүнү кыстаталлар. Бүгүн Вильям Федорович манна анал тус сыаллаах таҕыста. Хаһаайыстыба салайааччыта Андрей Холмогоровтыын эрдэттэн кэпсэтиилээхтэр. Былыргылыы ньыманан табык оҥоһуллуохтаах. Оттон хайдах ол табыгы хайдах күпсүүрэн оҥорбуккуттан онтон тутулуктаах. Кытарах да сүөһэтэн диэн эмиэ баар, баайтаһын да сүөһэ тириитэ диэн баар, кыһыҥҥы сүөһэ тириитэ, һааскы сүөһэ тириитэ, таба тириитинэн уонна тайах тириитинэн оҥоһуллубут эмиэ бааллар. Тирии ылааһына ол сиэрэ-туома үчүгэйини өлөрүөттэн биллэн турар ол үөһэн тардан өлөрбөттөр тоҕо диэтэххэ бу ис өттө кини дэхси өттө наадалаах буоларын быһыытынан кинини бу сүөһүнү табыкка көхсүттэн сүлэннэр ылаллар эбит этэ. Чараах өттө буоллаҕына тыаһа олоҕу ураты буолар. Тэҥ буолар тыастаах буолар. Ол иһин буоллаҕына үксүн ол табаны даҕаны оннук барабааҥҥа дүҥүргэ ыларгындахтарына көхсүттэн сүлэннэр оннук ылаллар. Оннук планер түстүгү Урут маннык сүлэ дьылкыт да көхсүттэн да. Маннык маннык көхсүттэн сүлгү суох. Маннык Специально сүлүллэр харахтаах баар Эмис баар путин. Баттаһам булла. Баттаһам булла. Ол иһин эмис. Олох света. Есть аста. Бу света бар. Олох биирдэҕин хайаҕас биирдэ туох быһаҕынан быһыллыбыт сир суох булуох. Аа, таалым буолла. Кытаатаҥҥа дьолох бүтүн гынахпыт. Тирисин даппакка. Тирисин даппакка даҕаны. Киирэр буоллахха иһин улахан табыктар кэлэр. Улахан баҕайы. Аа, бу сүлбиэстээх улахан. Икки икки аҥаар икки аҥаар метр араамаат киирдиэххэ буолла. Онну улахан бу. Хайта, хайта. Андраагын хайда кулуот. Кылаасты, кылаасты хулан Кылаасты хулан мырахарасы муската. Манны манны бэра манны. Алта киһи бар, сарары көтөхтүбүт Машина. Ол сүөһүбүт тириитин билигин сүллүбүт, сүлэн аҕалан бараммыт бу бу күөлгэ мууһу ыраастааммыт буоллаҕына били тириибитин аҕаламмыт сыһыарабыт. Олох көтө сылдьыбыт. Уонна билигин эрийэ тутаммыт. Манна кэргэтэбит. Ыраастааннар, дьонно уу кутаннар, ол туохтарын киирэ тарданнар онно тоҥороллор эбит. Сыһыары тоҥорон кэбиһэллэр. Ол ишеттинэн Үнчаҕайдыы маны тардан хаста киһи хаста өттүттэн тарданнар, табык курдук тарданнар, онно киккэчэ тардан бараннар ол мууска олордон кэбиһэллэр. Бу бу көхсүттэн сүлүллүбүт буолан бу ис өттө буоллаҕына били бэйэтэ тэҥ чараас буолар. Онтун буоллаҕа холобур бу маннык киирэр буоллаххына хубу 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 өттө буоллаҕына барыта тэбис тэҥ уонна чараас буолан маны үчүгэй. Ол иһин инник О бу кэллэ дьэ. Бу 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 мантан биир кылаҥа яхына донна. Ото бэйэтэ бинник туохтан тарда туруо. Бу көтүсөр кутан күлэдиэххэ ол тугар Бу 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 Ол мууска да ол хыстан оннук хаппытын кэнниттэн хаста күн буолан баран да ол тоҥмутун кэннэ да ол түүтүн ыраастыыллар эбит. Дэ били тоҥмут тириигэ итии ууну кутаннар, ону кыһыахтааннар бартын ыраастаан иһэллэр. Уһубунан маннык тиистэрдээх буолуохтаах туохтара. Оччоҕуна буола били түүтүн быыһынан киирэн онто тадыыр. Бу буолан искусственнай буолан бу кини өр хайыыр. Ол иһин этэбин бүгүн кыайтарбат манна. Сыатын, субатын бүтүннүүтүн хаҕылаан бараннар дьэ куойа оҥороллор. Тириибитин ылабыт, тоҥмут тириибитин, онтукпутун эмиэ ириэрэн бараммыт, били түөрт маннык туорай мастарга табык курдук киирэммит, онно табыкпытын оҥоробут. Ылан маннык куйаста. Ала. Маннык Маннык инник Билигин өссө тыккыталлардык да. Манты баайаҥыла. Онтон маннык маннык баайа баайа баран иһэр. Маннык маннык Баттаҕына да ырдаххата тэйдик кэчитарбыт. Улахан маска. Сүнньүнэн буллаҕына туох табык тириитэ сайын ордук буолар эбит. Түүтэ түспүтүн кэннэ, түүлээбитин кэннэ диэн түүтэ били кыһын буллаҕына тымныыга түүтэ хойдор буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына кини хойуннаҕына кини ол түүтэ туохтаан эдэ тыаһа мөлтүүр эбит. Оттон ол сайын буллаҕына түүлээбитин кэннэ түүтэ чатаххай эрдэҕинэ ол ыллахтарына уну чараас эрдэҕинэ онно түүтэ туох курдук дьиҥинэн араас тирииттэн барытыттан оҥороллор эбит. Тайах тириититтэн уонна кыракый ол убаһа тириитэ, атыыр тириитэ эҥин диэннэр саһыл тириититтэн диэн баар уонна иһэ тириититтэн оҥоһуллубут диэн бар ол гынан баран онтуктарын хайдах сиэрдээхтэрэ туомнаахтара туох туох туллуохтааҕа ол булт киэнигэр эҥинигэр онно биһиги итинниккэ туохпут олох информациябыт олох аҕыйах. Табык араастаах буоллаҕа дии. Биһиги бу чинчийээччилэр үөрэппиттэринэн уонаҕас көрүҥнээҕибит табыктар. Кыыс табык диэн, көй табык диэн эҥин араас ол уонаҕас араастаах табыкка араас сүөһү туттуллар эбит. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар 2000 кэриҥэ сэдэх экспонат турар. Олор истэригэр Устаа Избеков, Прокопий Слепцов Ойуун Борокуоппай, Илья Нестроев Ырыа Ылдьа, Афанасий Бродников, Мария уонна Василий Мохначевскайдар, онтон да атын уостан түспэт норуот маастардарын үлэлэрэ бааллар. Бу улааны инструмеммыт биһиэнэ куолай табык диэн буолар. Аҥардас ударнай буолбакка ударно-шумовой инструмент диэн буолар сөп. Ол аата тыаһыыр даҕаны хахсыллан оонньонуллар даҕаны. Холобура бу тыаһыыр диэн ударная бу холобура тириинэн тардыллыбыта. Онто хахсыллара бу. Бу инструмент уопсайынан музейга тоҕуһуну сылларга туттарыллыбыт. Атак оҥорбут маастарынан буолар Василий Аксентьевич Мохначевскай Бэрдьигэстээх мастерскойун төрүттээбит киһинэн биллэр киһи. Бу талба табык диэн инструмент буолар. Талба диэн уопсайынан тылдьыт ылан көрөр булахына лучший, добротный, отборный, отменный диэн суолталаах. Онто ити табый диэн бить передними копытами диэн. Холобура, табык, табый. Бу инструмены оҥорбут маастарынан Владимир Иванович Мохначевскай бары билэргит буолуо Чорон ансамбль Салиха художественный руководитель этэ. Уонна биһи музейбитер художественный реставратор уонна буллаҕына музыкальный инструменнары кэнники сылларга хөргүтүүнэн дьарыктаммыт киһинэн буолар. Уопсайынан бу инструмент ритуальный инструмент быһыытынан биллэр. Хэттэ араас кыракый кыыллар тириилэриттэн тардыллыбыт буолуохтаах. Уопсайынан ылар былахына үөһэттэн айдарыылаах ойуун буоларга ананан төрөөбүт киһи баар буолар холобура. Ону кини чугастааҕы ыаллартан, чугастааҕы дьоннортон уопсайынан бу киһини ойуун буоларыгар сөпсөһөҕүт дуо диэн кыра кыыл тириилэрин бэлэхтииллэр киниэхэ. Аны буллаҕына ол тириилэри кини ылан хомуйан баран хатаан уурар кыаҕа суох, тоҕо этэргин кинилэр алдьанан хаалаллар буллаа дии ол ол кэнниттэн. Ол иһин кини бу курдук ылан киирэн биэрэр эбит. Өбүгэ үгэһин илдьэ сылдьыбыт оннук уйулҕалаах холобур оһуохайдьыттарбытыгар даҕаны, олоҥхоһуттарбытыгар даҕаны, хомусчуттарга даҕаны өбүгэ үгэһэ уһуктар дии. Ол курдук буолан бу охсон тыатарга буолан оннук өбүгэ үгэһэ уһуктаабыт оннук кистэлэҥин биһиги билбэккэ сылдьабыт оннук билигин үксүн биһиги омуктар хайдах охсоллорун ону үтүктэбит омуктар хайдах туохтар тэтимнэрин ону тутуһа сылдьабыт. Охсон тыатар көрүҥ саха омук ураты култуурата буолар. Үйэлэрин уордаан кэлбит төрүт дорҕоон хас биирдиибитигэр иҥэ сылдьар тыыннаах эйгэ. Мээнэ дорҕоону буккуйбакка, мөкү тыаһы хоннорбокко, ыраас сахалыы төрүт доҕуһуолу дуораһытан, саҥалыы тыыннаан, өссө да үөрэтии, чинчийии ирдэнэр.